sualnak pawl zoh in ningzak in na um maw? Jesuh in a lo thei, a lo ngaidam. Na si bangin a hnen, na pan aw a lo hmuak, hnangam le lungawinak a lo pe ding. Kan rualṭha bik cu Jesuh a si. A ṭhatnak cu kumkhua in a hmun. Thinau in rual duh tak naw hlah. Pathian ih duhdawtmi fahniang a si. Nun mansan ka nei lo, vansia bik ka si e, ruahsannak nei lovin na um maw? Ramcar ih kisuahter tu Pathian kutcak cun na sungin cerhti nung a luanter ding. Kan rualṭha bik cu Jesuh a si. A ṭhatnak cu kumkhua in a hmun. Thinau in rual duh tak naw hlah. Pathian ih duhdawtmi fahniang a si. Pathian ih duhdawtmi fahniang a si. A hmaisa bik ah tuihsun tuni caan tiang damnak caan ah thawn lam in hruai in kilkhawitu kan Pathian a hmin thangṭhat in um ko seh. Amen. Reipi biakinn ah kan khawm tlang thei lo, atu thla in cu thlakuanak tla si thlang, biakinn khawm tla kan ngai zet ding. Tuikum cu Christmas tla hmunkhat te kan hmang thei lo ding a si. Kan khawm hram thawknak dingah Ca Thianghlim ka run siar ta ding. Isaiah bung 9 cang 6nak. Kan hnenah naute a suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo. Amah cu uktu a si ding. Amah cu mangbangza, remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua ih Pa, daihnak siangpahrang, tiah kawh a si ding. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in thar in thluasuahnak in pek hram seh. Amen. Amen. Atu caan ah cun kan khawm apnak dingah keimah in thlacamnak ka run nei ding ih, thlacamnak ka neih ṭheh ihsin thangṭhatnak hla kan zate kan sak tlang dingah ka lo sawm, screen ah an rak piah ding ih, hmunkhat te ah thangṭhatnak hla kan sak tlang ding. Kan khawmnak thlacamnak ka run nei ta ding. Cungnung bik in duhdawttu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, tuihsun ni caan tiang nangmah in damnak caan ah thawn lam in hruai in kilkhawi kan lungawi, na min ka lo thangṭhat. Minung tampi thihnak thlanmual sungah an liam, mangbang vansang in damlo aihram in sizung ih um rero pawl tampi lak khalah kan ṭhat hleice ruangah si lo ih nangmah ih duhdawt zangfahnak ruangah si ih na hmin thangṭhatnak caan ṭha in pek hrih ruang kha lungawi thu ka lo sim. Kan lo thangṭhatnak thawk a lai a cem tiang nangmah in lam in hruai in kilkhawi ding ruangah lungawi thu sim in rundamtu Jesuh Khrih min ah thla ka cam Pa Pathian. Amen. Amen. Kan nunnak ih pakhatnak Jesuh, thil ziangkim tlun ih pakhatnak Jesuh, nunnak zalam tluan ah hin mangbangnak ka ton caan ah i pom i cawi i tom ṭheu tu Jesuh. Jesuh cu ka nuamnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka cahnak, ka ceiawknak, ziangkim cem caan ah a thar pe saltu Jesuh cu ka nunnak ih pakhatnak. Lotling mit bang leitlun hi thlir cun, a thutak ihsin pial lo ah a leng. Hmanseh Abraham nun bang vanlam khi zoh sawn tu cun, lennak hnakin Jesuh hi an hril sawn. Jesuh cu ka nuamnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka cahnak, ka ceiawknak, ziangkim cem caan ah a thar pe saltu Jesuh cu ka nunnak ih pakhatnak. Lei hnaṭuan ah ṭuan ṭha an tam men. Hmanseh kei le ka innsungsang hi cun kan cung Pathian rong lawng hi kan thih tiang kan bawl sin ding, a ṭhat kan thungrul thei sun amah reng. Jesuh cu ka nuamnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka cahnak, ka ceiawknak, ziangkim cem caan ah a thar pe saltu Jesuh cu ka nunnak ih pakhatnak. Jesuh cu ka nuamnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka cahnak, ka ceiawknak, ziangkim cem caan ah a thar pe saltu Jesuh cu ka nunnak ih pakhatnak. Tu caan cu peknak thawn Pathian kan thangṭhatnak si ding ih, Kan pek dan ding cu screen ah an run langter ding. Ca Thianghlim ka siar hmaisat ding. Matthai bung 6 cang 20, tlap le nget ih a siatsuah thei lonak le rukru pawl in an bauh ih an ruk thei lonak vancung ah nan sumsaw cu khawl sawn uh. Thla kan cam ding. Cungnung bik in duhdawttu ka biakmi ka Bawipa Pathian, nangmah ih duhdawt zaangfahnak ruangah tuisun ni tiang damnak cahnak thawn lam in hruai, in kilkhawi, na hmin thangṭhatnak caan ṭha in pek hrih ruangah kan lungawi, na hmin ka lo thangṭhat. Na fale nitin kan nunnak ah Bawipa thluasuah tampi in pek, i ṭuan theinak, hawl theinak in pek. Thluasuah tampi kan hmuhmi sung ihsin kan sian tawk na hnenah kan rak keng, thawhlawm in siseh, na ta a simi ṭhenhra ṭhenkhat siseh, ramthar hnaṭuannak hrangah tiah sumsaw na kut ah kan rak kengmi, na kut ah kan lo ap a si. A petu na fale pakhat cio an nunnak khalah an ṭul an samnak cio ah Bawipa nangmah in thluasuah let tampi na pek ding ruangah lungawi thu simin na kut sungah kan sumsaw lo ap in thla ka cam Pa Pathian. Amen. Amen. Leitlun ah rethei zonzai na tuar tikah, malmaknak in ka vansang na ti lai ah, na hmuifu siar aw pakhat hnu pakhat in, Bawipa ih pekmi in a lo mangvanter ding. Sual bawm rit thawn dawn har in na um ṭheu maw? Thinglamtah phurh ding na hrang a rit tuk maw? Hmuifu siar aw dawn harnak a hlo ṭheh ding. Nitin tein lungawi in hla na sak thei ding. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Bawipa ih pekmi in a lo mangvanter ding. Midang thilram ṭha le sui na dawt tikah, Jesuh Khrih hlawn thil ṭha kha va ring sawn aw. Leitlun thil hnakin kung sawn hmuifu siar aw. Na co ding laksawng a tam sawn vancung ah. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Bawipa ih pekmi in a lo mangvanter ding. Leido ral lian in harsatnak um hmanseh, thinnau hlah uh, in uktu Pathian zum uh. Vancungmi hmaiah nan hmuifu kha siar uh. Vancung khua na thlen tiangin na nuam ta ding. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Bawipa ih pekmi in a lo mangvanter ding. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Hmuifu pakhat hnu pakhat siar aw. Bawipa ih pekmi in a lo mangvanter ding. Bawipa ih pekmi in a lo mangvanter ding. Tu caan cu Thuthang ṭha kan ngainak caan a si ding ih kan pawlkom pastor ka run sawm ding ih Thuthang ṭha simnak caan nei ṭheh ihsin thluasuah peknak thawn ka Kan caan cu a langin kan bang ta ding. Thuthang ṭha in simtu dingah Pawlkom Pastor Reverend Doctor Biak Sum Bawi Khrih hmin in kan sawm. Tu caan khalah hiti vekin Pathian thu thawn hmunkhatte ah kan umnak cio in thazaang lakhawm le amah thangṭhat sunloih tlang dingah Pathian in kan nunnak lam in hruai ih hiti vek ih caan ṭha sunglawi tak in santu Pathian a hmaisa bik ah ka thangṭhat a si. Tuisun caan ah Pathian thu thazaang kan lakkhawm ding ih Pathian ṭongkam ka run siar duhmi cu Hebru bung 11 cang 6nak, Hebru bung 11 cang 6nak, zumnak lo cun zohman in Pathian lungawiter a theih lo. Ziangahtile Pathian a pantu in Pathian a um ti le amah a hawltu hnenah hawlman laksawng a pe ti an zum a ṭul a si. Zumnak lo cun zohman in Pathian lungawiter a theih lo. Tui caan ah Pathian ṭongkam thazaang kan lak ding ih thutlang ka run tarlang duh cu zumnak in Bawipa ih lungtongtu si aw. Zumnak in Bawipa ih lungtongtu si aw timi Pathian ṭongkam thazaang kan lakkhawm dingmi a si. Pathian a lungawi thusimnak caan ka run hmang ta pei. Bawipa kan Pathian in duhdawttu, tui caan khalah hiti vekin caan ṭha sunglawi tak nang in in san ih, cuticun kanmah le kan umnak cio tein nangmah lo thangṭhat le na kehram ah caan hmang thei ding le na hnenah lungawi thu sim thei ding le na thu thawn thazaang lakhawm dingah caan ṭha sunglawi tak nang in in tuahsak ruangah kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat. Bawipa kan Pathian, hi na fale pawl an umnak cio le an hnaṭuannak cio fingfing, an tuah an ṭuannak ziangtinkim khalah nang in damcah thluasuahnak thawn lam na hruai hai ding khal na zaangfahnak ka lo dil a si. Tui caan ah na thu thawn thazaang kan lakkhawm tikah Thlarau Thianghlim in pumpak kan nunnak ah thu in sim awla, zumnak lo cun zohman in Pathian lung an tong thei lo tiah na thu na phuansuahmi, nangmah ih lung kan lo ton theinak hi zumnak lawng a si zia, nitin zumnak in nangmah ih lung a lo tongtu kan si cio theinak ding nang in thu in run sim in in zir in lam in hruai dingah Thosa Jesuh hmin thla in cam Bawipa kan Pathian. Amen. Hebru bung 11 cang 6nak ah zumnak lo cun zokhal in Pathian lung an tong thei lo, a ti. Pathian lung ton theinak lamzin umsun cu zumnak a si. Zumnak ih Bawipa lung a tongtu kan si ding kha Pathian in duhsakmi a si. Zumnak lenglam kan tuahṭhatnak, kan ṭuannak, kan cahnak, kan thilti theinak ah Pathian lungawiter theinak a um lo. Cahnak, fimnak, thilti theinak, tawlrel theinak, khuakhan thiamnak in pekmi khal cu amah Pathian hnen ihsi kan ngahmi an si. Amah Pathian in pekmi cahnak le thilti theinak danglam, kanmah ih tuah theinak le ṭhatnak pawl ih Pathian lung kan ton ding hi cuih ruahnak kha Pathian ih a duh lomi le a huat zawng a si. Zumnak lawng hi Pathian lung kan ton theinak a si. Zumnak ihsi a suakmi nunnak, zumnak ihsi a suakmi thiltinak le tuahnak hmuahhmuah parah Pathian a lung a awi ih, zumnak siar loin zokhal in Pathian lung kan tong thei lo. Cucu Pathian zaangfahnak taktak a si. Pathian thluasuah taktak a si. Ziangahtile amah Pathian lung kan ton theinak dingah zumnak si loin tuahṭhatnak si bang sehla, tuah ṭhatnak a nei thei lotu leilung tlunah tampi kan um ih, cun cahnak in lungton ding sisehla mi cak lo tampi an um ih, fimnak in sisehla fim lo tampi leilung tlunah an um ih, cuih ruangah cun kan cahnak, kan thil ti theinak cun lungton ding ti bang sehla a tong thei lotu leilung tlunah tamtak an um ding ih, asinain zumnak ih Pathian lungton ding, amah lung kan ton theinak ding zumnak a ti tikah mi cak lo khal in a lung kan tong thei ih, mi aate khal in a lung kan tong thei ih, cun mifim milian khal in a lung an tong thei ih, cule sumpai ziang khal nei lotu khal in Pathian lungton a thei ih, a va sunglawi em. Mi aate khal in Pathian lungton a thei, ṭong thiam lo, hna khal in thei thei lo khal in pianthar hi a rak thei ih, Pathian duhdawtnak co, Pathian duhdawtnak ton, Pathian duhdawtnak co ngah hi a rak thei ih, cucu tuihsun ni caan ah kan kiangkap khalah hmuh ding a ummi a si. Ṭong thiam lo le hna ih thei thei lomi Pathian duhdawtnak a cotu mi pakhat rori in Pathian Thuthang ṭha ka phuansuahnak hmunah, ka riahnak hmunah ra in thla i ra cam ih, khukbil in ka um ih, ka lupar kutsuang in thla i ra cam ih, ṭong sal theimi pakhatte hman a nei lo. Awsuahmi fiang a ṭong theimi a um lo. Amai awsuah phunkhat in a cam rero mai. Asinain Pathian cun a thei thotho. A thinlung duhnak Pathian a thei. A mak a si. Cuvek thotho in ṭong thiam lo le hna ih thei thei lomi Pathian duhdawtnak a cotu mi pakhat khal cun an khua crusade tuah dingah kan sungkua tla in rak sawm ih, anmai inn ah kan riak hngehnge ih, a mak ngaingai. Cuih ruangah Pathian lungton theinak lamzin um sun amah ih in tuahsakmi zumnak timi hi a sunglawi tuk lawmmam. Ṭong thei lo, hna ih thei thei lo, cak lo, ṭawnṭai te khal in a lungton thei in in tuahsak ih, cuticun santlai lo tete pawl khal, mithi zik te khal in an thih hlan te ah Bawipa ih lung an tong thei. Curuangah Pathian zaangfahnak taktak le Pathian thluasuah taktak a si ti kan hmu ih, cucun ziang ha a langter ti ahcun a lung kan ton theinak dingah, a rundamnak kan co theinak dingah kanmah ah thil mak a tuah ih a cahnak le a thil ti theinak kan ton tehnak dingah a ol bik lamzin Bawipa in in tuahsak a si. A va sunglawi em. Curuangah zumnak kan timi cu Pathian thu kan hnen ih a ra thlengmi kha rak amen mai a si, rak cohlan mai kha a si. Cucu cohlan theinak cu Pathian in pek ciami a si. Cohlang duh lo cu lungruh tiah Baibal in a ti ih, curuangah tuihsun ah Pathian aw na theih asile nan lung hakter hlah uh, na lung hakter hlah uh tiah Baibal in sim ih, Pathian thu kan theihmi rak cohlan mai kha, Pathian thu kan theihmi nunnak ih rak amen mai kha, kan nunnak ih Pathian ih danglam ih hna a run ṭuannak a si. A rung cangvaihnak, a fa in siternak, a fa si kan theihfiangnak le amah ih cahnak thil ti theinak kan nunnak ih a phuanlangnak a si ti kan Pathian thu ah kan hmu. Cuih ruangah cuih zumnak kan timi cu Pathian in kan sungah zum theinak timi kha a ret ciami a si. Zum theinak a ret cia ih ruangah zum ding thil a ra thlen cun kanmah zumnak timi hi a rak um theinak cu a si. Kanmah zumnak timi a um thei ding ahcun zum theinak timi hi Pathian zaangfahnak kanmah a ret ciami a si. Ziang thawn a bangrep tile tuih caan ah hin kan lungsuak in kan ṭap hlut hlo thei lo ve. Kan ṭap kan rak thei lo, ṭap aw in ti si kan ṭap thei lo. Asinain ṭap thei lo ngaingai cu kan si lo. Ṭahnak ding thu a thlen lo ruangah a si. Ṭah theinak timi cu kan sungah a um nain ṭahnak thu a um lo. Asinain ṭahnak ding thu kan hnen a ra thlen cun kan lung a zur ih kan ṭap kan rak ih ṭahnak timi cu kanmah ihsin a hung um mai. Cucu kan nunnak sungih zumnak ih umzia cu a si. Bawipa Jesuh Khrih in nelrawn ah Moses in darrul a tar vekin fung parah darrul a tar vekin mi Fapa cu tar a si ve ding. Zokhal a zumtu cu kumkhua nunnak an ngah ding, tiah Johan bung 3 cang 14 ah a sim ih, cunah cun a vun simmi cu Moses ih darrul a tarnak thu kha, Moses ih darrul a tarnak thu a vun sim tikah, rulcuk hma a thi ih a thi dingmi, a thi cu a co dingmi pawl kha an dam theinak dingah Pathian a tuahsakmi cu darrul zoh hi a si. Darrul a zohtu an dam ding, tiah Pathian a ti tikah Moses ih a tuahmi darrul cu an zoh ih an umnak hmun tein an zoh ih an mit an hon meng ih an mit ih darrul a hmuh ve tein an dam hngal a si mai. An mit ih a hmuh le an dam cih a si ko. Cucu ziangtlukin ha a ol. A hmun ih va feh a ṭul lo ih, ziang titi danglam a ṭul lo ih, mai um hmun te ih mit hon men ih hmuh ve te ih dam a si. Curuang an damnak ding cu a ol bik in Pathian a tuahsak a si. Kumkhua nunnak kan co theinak dingah Pathian in Fapa Jesuh Khrih in pek ih rundamnak cu a harsa bik pittawp, thinglamtah par ih thihnak, hmuhsuamnak le nautatnak le harsatnak maksak tak rapthlak tak tuar in rundamnak khua in khansak. Asinain a cotu nangmah le keimah ih hrangah cun a ol bik in in tuahsak a si. In rundam zonak cu kan rak amen ih Bawipa ka lung a awi a si ti zumnak kan cohlan cun Pathian ka fa tiah in pom in cohlang a si. Curuangah zumnak lo cun Pathian lungton a theih lo a ti tikah Pathian lung kan ton theinak ding kha lamzin a ṭha bikmi le a ol bikmi Pathian in tuahsakmi Pathian thluasuah, Pathian laksawng a si ti hi hinah hin kan hmuhmi cu si. Cule cuih zumnak cu kumkhua nunnak kan co theinak ding a si lawng si loin nitin kan nunnak hi zumnak ih nung, zumnak ih feh kan si. Cuih kan zumnak cu kan Khristian nun ahcun a ṭhang vivo dingmi a si. Pathian thu kan theih le kan ngai tam le kan siar tam le thla kan cam tam rualin kan zumnak cu ṭhang deuhdeuh, ṭhang deuhdeuh dingmi a si. Ih Pathian sunlawinak kan hmuh theinak dingah zumnak thotho a si. John bung 11 cang 40 kan siar a si le, na zum taktak a si ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding. Pathian sunlawinak kan hmuh theinak, Pathian cahnak, Pathian thil ti theinak, a nehnak, a lamhruainak maksak tak, a humhimnak, a kilvennak maksak tak, kan nunnak ih a tonteh vivonak ding khal hi zumnak in a si. Cu lawng si loin Johan bung 14 cang 12 ah, keimah ih zumtu cu ka tuahmi an tuah ding, ka tuahmi hnakin nasa deuh, cu hnakih a maksak deuh khal an tuah ding, tiah a ti. Cumi ah a dungthluntu pawl, keimah ih thluntu pawl cu a ti lo ih, ka dung ih thluntu pawl a ti lo ih, ih zumtu pawl cu a ti. Cunah cun mi zokhal kan tel thei ih, kan zaten kan nunnak fingfing ah Pathian ih cahnak thiltitheinak phuang lang thei ding, Pathian cahnak phuang dingah Pathian in in duhsakmi a sinak, Pathian cahnak thiltitheinak cu kan nunnak ah nasakin a phuang lang thei, cucu amah kan rinnak in a si ti hi kan Pathian thu ah kan hmuhmi a si. Culen hi zumnak hi a pehparmi, zumnak ih a pehparmi hi pathum in tarlang sehla, zumnak cu a pakhatnak ah Pathian thawn pehpar aw in a pehpar aw ih, cun a pahnihnak ah ṭuannak thawn a pehpar aw ih, a pathumnak ah a zumtu pumpak nun thawn a pehpar awmi a si. Pathian thawn pehpar awknak lam kan zoh uhsile, Pathian kan zum tikah amah a duhdawtnak kan rat co ngah ih, amah kan zum ih, amai nun kan neih tikah Pathian thawn pehpar awk, pehzom awknak kan neihnak cu pa le fa vekin a si. Amah cu pa a si, kannih cu fa ti kawh kan si. Pa le fa pehzom awknak ih Pathian thawn pehzom awmi kan si. Curuangah Pathian hnenih thla kan cam tik khalah Pathian cu kan Pa taktak, Jesuh Khrih thisen ruangih pehzom awmi kan si ruangah fa taktak kan si. Rom bung 8 cang 16 cang 17 kan siar asile, Pathian Thlarau in kan thlarau cu a run pehzom ih, cuih thlarau cun Pathian cu Abba, ka Pa, tiin a ko, a ti. Abba timi cu Aramaic ṭong a si ih, pa taktak kawhnak, fa taktak ih pa taktak thisen thawn pehzom awmi kawhnak a si. Cucu kannih cun ziangtin, ziangti vek a si tile, fale te pawl in Papa tiin kawh vek a si. Kum upa lam ihsin ka pa ti cun mi kan ko thei nain, midang hi cu Papa ti kawh hi cu a theih lo riai si. Papa timi cu hnauh ṭong a si ih, Papa timi cu nelawk taktak le cun pehzom awknak thuk tak neitu pawl ih ausuahmi ṭongfang a si. Curuangah Pathian cu Papa tiin, Abba, ka Pa tiin kan ko thei. Amah ih fahniang kan si ih kan nunnak hmuahhmuah ṭuanvo in laksaktu a si. Curuangah Pathian thawn pehzom awknak nun hngetkhoh tak neitu kan si ih, amah ih thu kan theih rualin, Pathian ṭongkam a thu kan siar rualin, a aw kan ngai tam tikah, thla kan cam tam tikah, amah thawn pawlkom awknak kan neih tam tikah, amah kan rinnak hi a tam deuhdeuh, a tam deuhdeuh, kan zumnak a cak deuhdeuh. Cun Pathian thawn pawlkom awknak duhnak, halnak kan nunnak ah a tam deuhdeuh ih, Pathian thawn pawlkom awknak caan tam deuhdeuh kan von hman tikah, Pathian sinak kan thei fiang deuhdeuh, Pathian ṭhatnak kan thei fiang deuhdeuh, a cahnak le a thilti theinak kan thei deuhdeuh, kan fiang deuhdeuh ih, cumi rual cun kan zumnak a cak deuhdeuh ih, cucun Pathian thilti theinak kan nunnak ah a lang vivo. Mi pakhat cu kan tonawk ve tein a mizia hi kan thei thei lo. Asinain kan kom aw deuhdeuh, kan kom aw deuhdeuh ih nitinte kan pawlkom awk cun kan duhnak kan thei zo ih a duhnak, a duh lonak kan thei vivo mai. Cuvekin Pathian thawn kan nelawk tikah, kan pawlkom awknak a tam deuhdeuh tikah, Pathian ih mizia kan thei deuhdeuh, Pathian duhnak kan thei deuhdeuh, Pathian duh lomi kan thei deuhdeuh, Pathian duhmi tuah duhnak kanmah a um deuhdeuh tikah, cucu Pathian thawn kan pawlkom awknak, zumnak cu Pathian thawn pehzom awknak kan neihnak ah cucu a suahpimi cu si. A pahnihnak ah cun zumnak cu ṭuannak thawn a pehpar aw i, ṭuannak tel lo zumnak cu zumnak thi a si, tiah Jeim bung 2 cang 17 kan hmu i, Pathian ka zum, ka zum tiah a ti ko nain ṭuannak a tel lo cun khakha cu a zumnak cu a thimi a si ti a fiang i, cu a zum timi hi cu kan Baibal i zumnak diktak a timi cun ṭuannak cu a fehpimi a si. Jeim bung 2 cang 19 kan zoh si le, Satan khal cun Pathian pakhat lawng a um ti cu a zum i, cucun a ṭih i a khur thlauh a ti. Cui ruangah ṭuannak tel lo zumnak cu a thimi zumnak, zumnak thi ti hi kan Baibal ah kan hmu i, cucu ṭuannak thawn a pehpar aw i, le mi pakhat in Pathian a zum i, Pathian duhdawtnak a co i, a sungah zumnak nung a thlen tikah Pathian hna hi ṭuan loin a um thei lo i, Pathian sunloih duhnak, Pathian thangṭhat duhnak, thlacam duhnak, peksuah duhnak, Baibal siar duhnak, halnak timi cu amai nunnak ah a um mai. Cucu zokhal i donkham theih lo, pe hlah ti khal le don theih lo, ṭuan hlah ti khal le don a theih lo, khawm hlah ti khal le, Pathian thangṭhat hlah ti khal le donkham a theih lo. Nunnak ihsin Pathian thangṭhatnak hi a ra suakmi a si. Pathian sunloih cawimawinak hi a ra suakmi a si. Curuangah dungthluntu pawl khal cun hriamnam thawn hremnak a phunphun an ton tikah, vuak le velh an ton tikah, dungah an sim maw? Sim hlah e. Tlangsuak pawl hmaiah nannih thu maw kan ngai ding, Pathian thu so kan ngai ding? Kan theihmi thu hi sim lo le rel lo le phuang loin kan um thei lo, an ti. Curuangah zumnak cu ṭuannak thawn a pehpar awmi a si. Pathian duhdawtnak a co i zumnak nung kan hnen i a thlen cun Pathian thangṭhat duhnak, Pathian sunloih duhnak, Pathian thawn pawlkom awk duhnak, cucu kan nunnak ah tidai hal bangtuk i kan halmi le kan nunnak i a ra i ra suakmi a si ti kan hmu i, cule zumnak cu a zumtu pumpak thawn a pehzom awknak lam kan zoh a si le, hi zumnak kan timi Pathian ṭongkam kan sungah a rong nungmi kha zumnak a si. Cui Pathian ṭongkam hi cu a cak zetmi a si ti hi, a cahzia hi kan Baibal ah sobul a tah ṭhem i, ngunnam a tah ṭhem i, cun meisa a tah ṭhem i, hi pawl hi a cak zetmi lawnglawng a si. Meisa khal rampi hmuahhmuah khal a kangralter thei, inn le lo pawl le thil le ri khal a ciamralter thei, cun sobul khal inn le lo pawl ṭhiatbalnak le tundinnak ah thilmak tuahnak a si. Meisa khal, ngunnam khal ral nehnak maksak tak i thil ti theinak neimi an si. Curuangah zumnak cu kan nunnak sung i a rong thlen tikah, zumnak cu theihnak in a ra i, theihnak cu Pathian ṭongkam in a si tiah, Pathian thu in a si tiah Rom bung 10 cang 17 ah kan hmu i, cu zumnak cu kanmah hin a um ciami a si lo i, kanmah sung i rak um cia hi cu ruahnak lawng a si. Kan ruahnak cun Pathian lungton a theih lo i, asinain zumnak cu Pathian ṭongkam in a ra, a ra timi kha Baibal i a hman ruangah kanmah um cia lo tinak a si. Zumnak cu Pathian thu in a ra i, cui Pathian thu cu kan sungah a ra nung kha, cu zumnak a nung cu si. Pathian thu kan sungah a nung. Cui Pathian thu kan sung ih a ra nun tikah kan ruahnak pawl a dik lomi pawl run ṭhiatbaltu a si. Kan thinlung sung ih ruahnak ṭha lo sual thil ti theinak pawl hmuahhmuah meisa vek ih rawhfaitu a rung si ih, cuticun cui Pathian thu, Pathian ṭongkam kan sung ih a rung nungmi zumnak cun kan siaṭha thleidannak parah thu a nei ih, kan duhhrilnak par khalah siseh, kan phurnak par khalah siseh thu neitu a si. Curuangah kan duhnak parah thu a run neih ruangah cun Pathian duhmi kan duh ih Pathian huatmi huat nun kanmah ah a rung thleng ih, cuvek thotho in kan phurnak khal Pathian duhmi tuah phurnak kanmah a rung um ih, kan sia le ṭha thleidannak khalah Pathian duhmi duh lomi a sia a ṭha timi thleidan thiamnak thlarau lam fimnak khal kan sungah a rung um cih ti kha cucu kan nunnak kan hmuhmi a si. Curuangah zumnak cun a pehparmi cu Pathian lamah siseh, cun tuahṭuannak lamah siseh, zumtu kan pumpak nunnak ah a pehparmi thu hi kan hmu ih, cule zumnak hi a tlangpi in pali in run zoh sehla, phun li in run zoh sehla, a pakhatnak ah zumnak thi timi kan hmu ih, a pahnihnak ah zumnak mal ti kan hmu ih, a pathumnak ah zumnak tum ti kan hmu ih, a palinak ah zumnak ih khat ti kan hmu. Ih zumnak thi timi cu Jeim bung 2 cang 17 ah tuahnak tel lo zumnak cu zumnak thi a ti. Cule zumnak mal timi cu Bawipa Jesuh Khrih dungthluntu pawl nan zumnak a mal tuk tiah a mawhthluk ringringnak hi kan hmu ih, Matthai bung 6 cang 30 ahcun nan zumnak a mal tuk a timi hi ei innak thu ah hin a si. Ei innak thu ah ziang so ka ei ding, ziang ka in ding ti kha phang hlah uh a tinak thu ah ei in thu ah nan zumnak a mal tuk a ti. Tipi par ih khual an tlawn ih tilet tisuar a thawh lai ih an ṭih an thin a phang tikah Matthai bung 8 cang 26 sungah thinphang um lai ah an um laifang ah, "Ziang ruangah nan ṭih, nan zumnak a mal tuk?" a ti leh thotho ih, Piter khal cu Bawipa Jesuh Khrih tidai par ih a feh kha hmu tik, "Kei khal feh theinak thu i pe aw," a ti. Jesuh in, "Ra," a ti. A feh tikah cun tidai parah a feh asinain thli a rung hran kha a hmuh tikah a ṭih, a thin a phang ih a pil ih Jesuh in a za a vun san lo le a vun lak suak ih, "Ziang ruangah so na ṭih? Ziang ruangah so na zumnak a mal lawmmam?" a ti. Jesuh Khrih in nan zumnak a mal tuk a timi hi voi tampi kan hmu ih, cu ṭihnak timi hi zumnak mal langtertu hi a si. Kan sungah ṭihnak timi a um cun kan zumnak hi a mal tinak hi a si. Cule zumnak mal timi Jesuh in a hmang ṭheu ih, cule zumnak tum timi a dungthluntu pawl an ṭih an thinphan tikah Jesuh in nan zumnak a mal tuk tiah hi a kawk ṭheu ih, cule zumnak tum timi khal cu Jesuh Khrih in Rom ralbawipa kha a thil ti dan a hmuh tikah, "Hi vek zumnak tum hi Israel mi lak hmanah ka hmu lo," a ti. Rom ralbawipa kha a hnen umpa dam lo besia takin a um tikah Jesuh hnenah a ra ih damter ding a ra sim tikah Jesuh in a hnenah feh dingin a sim ih asinain anih in, "Kan inn ah ra in, nangmah rori ra thlen dingah kan inn cu, kan inn ah ra thlen ding cu kei cu ka tlak lo a si. Curuangah na thu pe mai aw," a ti. "Thu pe mai aw," a ti. "Kei khal ralbawi ka si, ka tun lam ihsin thu in pek vekin ka tuah ih, ka kuttang pawl kha feh uh ka ti le an feh ih, ra uh ka ti le an ra. Curuangah nang khal thu pe mai aw," tiah a ti tikah Jesuh in, "Hivek zumnak tum hi ka hmu dah lo a si," a ti. Curuangah zumnak tum timi cu Pathian thil ti theinak, Pathian cahnak a langsuakter ih, cule zumnak ih khat timi hi Tirhthlah bung 11 cang 24 sung kan zoh sile, Barnabas cu zumnak in a khat ih minung tamtak Bawipa Jesuh hnenah a hruai a ti. Thlarau hlo tamtak a run suak tinak cu si. Thlarau hlo tamtak a run suak. Curuangah zumnak ih khat pawl cun thlarau lainatnak an nei ih, cucun sim lo le rel loin an um thei lo ih an sim an phuang ih, thlarau hlo tamtak run suaktu ah a hmang ti kan Pathian thu ah kan hmu a si. Curuangah zumnak thi timi a um ih, tuahnak tel lo zumnak, zumnak thi a si. Zumnak mal timi cu ṭihnak le thlaphannak ih a khat ringringmi pawl Jesuh Khrih in a mawhthluk ṭheu. Zumnak tum timi cu Pathian rinsan, Pathian kutcak, Pathian thil ti theinak, Pathian cangvaihnak an hmu ih Pathian thawtnak an tong tep ih Pathian cahnak phuansuah awknak an mit in an hmu vivo ti kan hmu ih, zumnak ih khat timi cu thlarau hlo lainatnak a nei ih thlarau hlo run suaktu ih Pathian a hmanmi an si. Ih curuangah zumnak tum nei ding le zumnak ih khat si ding kha Pathian in in duhsak ih, kumkhua nunnak kan co theinak dingah Pathian lung kan ton theinak cu zumnak pakhat lawng a si. Pathian ṭongkam, Pathian in ka lo rundam in ti le in rundam a si mai. Kan sualnak in ngaidam zonak kha kan um hmun tein Bawipa ka lung a awi a si ti kan cohlan le, cunah cun Pathian lung a awi ih Pathian lungtongtu kumkhua a cotu ah in tuah. Cuti vekin nitin kan nunnak ah amah Pathian rinsan, amah Pathian thu ah hngat aw ih kan um ih amah Pathian lawng kan ruahsan a si ahcun, cucu Pathian lung kan tonnak, Pathian kutcak kan nunnak a langsuak vivo ding ih, cun zumnak ih khat timi nunah thlarau hlo run suaktu ah Pathian in in hmannak lam a si. Curuangah Pathian lung kan ton theinak hi kan Khristian nunnak khalah zumnak in a si ih, cun kumkhua kan co theinak khalah zumnak hi Pathian lung kan ton theinak. Cumi cu sumpai ṭul lo te ih Pathian in zaangfahnak ih mangbangza kan nunnak ih Pathian hna a ṭuannak a si. Pathian thluasuah a sunglawi tak, cahnak ṭul lo, fimnak thiamnak ṭul lo, Pathian lung kan ton theinak hi zumnak lawng a si ti kha tuihsun caan ah thazaang kan lak khawm ding ka run sim duhmi a si. Kan zate hrang Bawipa in thluasuah in peksak seh. Tuihsun caan ah Bawipa ih fanu fapa nan zaten zumnak ih Bawipa lungtongtu kumkhua nunnak kan co theinak ding ih in duhdawt zaangfahnak in rundam zonak zumnak ih cohlangtu le nitin nunnak ah Bawipa ih cahnak thawtnak tong tep ih zumnak ih nun kikartu Bawipa ih fanu fapa nan si cio theinak ding hrangah kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian duhdawtnak, Thlarau Thianghlim pawlkom lamhruainak cu nan zate hnenah atu le kumkhua hmun camcin ko seh. Amen.